Bor karang tuh mang. Bor rang bor man po kholuta. Acha. पता है वो मतलब क्या है? वो देखा था मैंने. Hello babe song puilano ani channel lo lamsogo tabuk phano katalangai tongkhangke norok ani channel lo o channel no subscribe khlaina di tamni hunke norok o channel lo expose khlaimani video rok mannai hunke je subscribe khlaijak rok no ang bell icon ani khabai hambaya faro tamni hunke norok ni hamjak mate norok ni support khlaimani bisingtei ani o channel 1k family ngai thangka hunke babe song puilani video o ang khorok nei Faltu bwrwirokno o channel lo expose khlaimani norok nukhnai ang kha khlaio tamni bage expose khlaijak kha borok tamo khlaika o kokno norok clear saimana mujung ko video no norok thangai naidi ang aro jotono clear khlai sawi khnarka ingke tabuk phano a video no norok nugya khungki tongkhangkai thangai naidi ang a video ni link no o description no riwi renai ingke bayab song norok a video o comment khlai singlayo aborok o bwrwirok sabo biangni hinai kheba saborok abrei tei borok boroni ang nijebo sawi manjako haipano ang borok no real lokai nukjaksi borok Agartala town no tongo ang borok no waisa Agartala ni khejur bagani ranir pukuro borok no nukha je jingjar hotel borok kana o ajaga ang borok no nukha haipano tini norok no je saiman sak o Faltu bwrwirokni information no kisari wano norok screen no kaham khe nai di o insta live khlainai o bwrwini insta id or nukjagui tongkha kaham khe nai di ikoro nukjagui tongkha dak dak khlai o bwrwi hinkengke asa chakma iko omono bini Instagram id o account bai no borok live phaiei Faltu kok sawoi flag rok nungoi je o kok hamya salaimani omo ke bini photo or norok nukui mankhana nke o bwrwi hinkangke iko omo left side ni o bwrwi no bono asa chakma bini sinimung asuk jorotei nang sawi mankha bini mung asa chakma nke norok oro nukmani je right side ni a bwrwi bini kokno bang kisa norok no sawano je saimansak o bwrwi hinkangke belai kheno tebo character hamyan bini information jang manma joratei jeng o video bo nukha o chosma thupjak bwrwi bono bisi laijak t-shirt kufur chumjak right side ni o bwrwi belai kheno kok sitra sawi tongmani hunke angbo bini kok satani no bujui paikha bujui nakha o bwrwi le Faltu nongnai bisi character le hamkala khinai o bwrwi khorok ni rok tauno tongoi lekha pora khlai tongphono borok sana thangkangkai bainili mabai baksapano borok khasia bainili mane sepano borok hamya bainili male kaisa lekha pora khlaya phano abon baisi bokok hamya rok sai tongphano o borok nganga bainili mane sepano hamya nani kalayo ani motengka kai ingke phaidi main topic o hain thanglai pinai asa chakmani kanani o kok sitra sanai bwrwini kokno khorokcha bukhok tamni comment khlaika norok naidi iko norok bonai naidi o jaga o bukhok saka o bwrwirok 1 number sinalchi ani bwsaibai kubuljaksi aboni tolao bo sapika ani bwsaibaisi ang hamlai manlai liya o chosma thupjak bwrwi bai ani bwsai kubuljak nisau aw angbo makhang naimangno o bwrwirokno bisi kaham hailema tongya norokle bahaima tong comment khlai sadi phaidi tei kaisa comment chungnai leyano tei khorokja comment khlaika right side ni bwrwi chini school ni si class 12 Wansa bai choli tongo mane bujisidi wow ang sikangni video no sayadiba omo hai bwrwirok chini tofa no siklegi tongo nei chini tofa klek thani o bwrwirok ni bo kaisa reason tongo nei ajaria Faltu bwrwi nijeni borok tipra sano ke insta o phaye live phaye sak nangya khe kutugui kok hamya sawi tong Wansa bai hamjakma bagui no chini borok rok nokai sak nangya rok khlai kana nang wansugo pura dofa no nosto khaine bwrwirok si omorok bayab song norok ati bwrwirok bai hakchal tongdi sabdan tongdi huskai tongdi kaham kai sinoi nardi ati bwrwirok no ati Faltu rok bai mistake ni phano norok taklai di ingya khe purani ni life no borok destroy khlairnai abai bwrwirok borok ngete khoroksa comment khlai sawo o bwrwirok kumarkat ni si nai nge bo khorok ni bisingo sabo bo bwrwini kongno sakable ang bo silia nge ang asuk jorotei no je sawiman kha bwrwirokni information je norok comment khlaimani bisingtei nge paithago ang tei kaisa kok sanna muchungo khoroksa bai bini mung gangkai songha mitro koloi norok screen ang bini photo rir khanai di bini kami hingkai ompi nogor ni bisomoni para bini kaisa fake photo viral ngai tongkha iko bo
bini nijeni bufabai bono pregnant khlaijago hnei hingke o topic no tui ang already videos namui paikha ani main channel o dakok brok disclosure channel o a video ang description no norok no riwai rwano a video ni link no norok thangai naidi eba norok ani dakok brok disclosure channel o thangai phano o video no naimano pe je a video nugjak rok hingke totai nainan nanglia phano norok naya phan tongai mano je nugya khorok ni bagai sang okong no saw je nugya khorok ni bagai ang o bai bai call recording khe kok salaima simi o video ang riwai risinai hingke norok khnawi naidi ang a bai bai je kok salaimani hingke aboni sai sikang kaisa request norok ani insta follow khlainani muchungkai tongkhangke description no link rijak tongo thangai follow khlaidi hambai hingke tabuk norok khnawi naisidi je bai bai ang tam kok salaika call recording Hello? sai khnar de Eh. hingke ungko no nang je ungko sabani abo nini mungkai ungko fake viral khaijakai tongmon tam bahai fake viral khaijaka sai khnar gata Okay. So first an introduction dibo no. Ang tipra no, tipra ni no. Ani mong ka mane school ni mong ke songo mitra ka laido. Ge ko kai si angoro 10 years ongka no sini ha stay by hasalo tongo. Bangalore tongo o jaga na studies so complete khate studies complete on logo angoro job khai tongo practice khai tongo. Nang nini samang ba job ko samang be pai. Cross the doctor. Nangano gynec hinima no gynec and obstetric department ang abun under khai tongo. Okay. Okay. Okay si that means hanai means Tripura o bo tabo channel roga koro ke buniam hai kare baram hai kase difficult na job manani Gakete angle starting isimi abu simi ya actually ang starting isimi o jaga blanka an kita platform o jaga kita kaham mane khaijak tongo ta adini simi so ang o jaga no mane ko khai tongo ta su practice ani choli tongo tang mali nen kaise doctor kaise practice khaina bagai khaijak na bunango hai deba ani plan tongo nogo phaina ni tai dui bosor ka thamni bisinge ang nogo serok nai ni tini hani boro roni bagigo tongo ani Khamu tumaro apo bai nanga jaga hangkai like kaisa ungko part time job heklai kata na part time ya ang ani computer studies ang totally practitioner doctor Hingke tabu ko ke hese ang obo nonang thawon ulo sources ani idea tamo but ang je tini yan bagi ungmani hingke suddenly ani bai kaisa ni cousin bo ano around 2 o'clock rogo an call khekena Ano so hey nung tam kay tong isang kaya sa kun ni rest kay tong ni ani off ni de ke bos no no kana ha de tamong tong ni ano photo ri rohor ke no kan ke ang wana khata bo saba sung nai thoke edit khai ke ni ate ro khai story ri woi ka bo nung puila o photo nung mani kang ke group da nog ang group na jamnai ano ani anan cousin rohoro Bor abo group ni no bo screenshot na hari ano rohor kata bo no je bor rohor nai ni thani ya ba no khang ang ni jibo no khado ko bai ko phung ro ko no khata ang ka he ko no wan suk mai ang tong ta bui hai no share khale tong khang kai abo no ti ko ta buk sari ko tai sai ko no rok ning ko no phi kata reply rok no post khlai le ma ro ya abo no khata kai ko kai mai se na sadu bai nang sagre ri sai khnar de abo no sanai mani Engke kok abun pore khai to ang nukha nukmani pore jeng rutuka bo group of mori kha puila to group ni okase norda ang je puila nukmani ang anu de bayano rohor mani ajago group ni headline si norda prop khai ta obun pole obun ya gulo khai inquiry khaimang kha obo o tini tiprasa ni o group o rejak tong ni je jago ang post khai ka ulo tiprasa wall group ta na wall group o ing ang actually tiprasa wall group ang tong man chi india ang obun pore si ang o group a hawi nai abun pore group ni member ng nang nai bila abun pore si post khai na ye ko kai aro je edit khaijak of ko photo nongone abo khai ko nokni ni babung kata na bai ani babu 2020 just covid ni sikang duro bo jaga treatment ni bagi thayo
Oh, jaga treatment ni bagai sayo bini CRT ka problem tumani. Hinggang kay sini hasti rogo ba kai mano health department tamungui dong. Abo ani sinorok sikung nai he di ba anga su kulong na rong musuli ako rong na. So ang bono tuli thai ka jaga wa even ani babu simi ani mabo phayo. But afuro adi no kay gurung ma purani babu simi nota. Kake gurugui a photo na ani bahut kasam. Nang nai ni anga post family ana bo DP. Ani Facebook ni profile ni abo nai ni nanga post camera ama बहुत हासु को ni sedang ni kai aro tabuk ko aro nong ni nok ni yong ni bobai tai kunu am hai hamia photo ba borok maya wino haino kaja borok fake klai kata na bai edit klai kata na ani account thangi nei di dengan account to thangi nei di ani account keri da even ang private student sitonia tangi tonya hinmani le ang if by chance ang private sito na hunga kai o mai tin ti pra sa gila ma borok tonggo bunya hastele towi thani tini ni jini o jaga ni boro rog ba na khor busu sini da de sini nei boro personally khai manwa but tini hasteni boro rog ba ne bula na ang hasalo tonggo tai ani profession ni ani profile ni koi boro boni problem ani share khai manu ati want to bring ang ani abun ang hidden di tonde ke ang private sinar de ke Abang bagai dia saboro kan utangnya ani profile check kemano. Ja photo naina tong video naina tong joto no naimano. Ani profile fully transparent. Hungkai bai asago kaisa borok sal kecang ni sal sengkrak di prasa ni kaisa account tongota. Hungkai bo nono kisa comment raklai nang doktor ya nang abo ulo khaiga abo hairok actually bo pro khai thai mana bo ako bo first khayo ar the person ni group o de nai bo khai phungo rikisa phungo riwei mko afternoon rogo nu tar mane o je edit khlaine ke o bo yata na o salkasang ni sal sengkrak nai bo yata na to nya malai ang ma to nya borok no Haipano borok khai tabuk je nono straight khaine rokun khata iko troll khaine rok straight khaine rok ko khaime sane rokun khata angma to ni obrong ni bising ke buhinai because borok ni pronunciation borok ni the way of talking borok ni the way of typing nugo na mato nya borok khai borok unga no hinai because aro the edit khaine borok abo isa bokhor gan borok no khai kan ni ma hinu ta kai sabo edit khai ka bole romaya kota na bai abang romaya ko haini bagi nangi ko cyber crime ni tabang sopai dro ang na thajing sakablang cyber crime thangi tongo hine apuno chini o unko viral khlaine rok bo je spread khlaine rok bo wan sugya abo kubui dang kha ta tal dang kha hai nu khang kai no share khaleu ta ang akok no thawo puila are no ni news gila ma news ongai mano kuboi ongai mano tatal ongai mano half knowledge but nung kaisa group ni admin nung kaisa group share khana thang ga kai abu ni responsibility an news nung ga ri tong kha abu botui hai abu kuboi da na kubuya tini ani nok ni boro rok okok khnawi ani baisong ani cousin rok jotano dungpla thaplang leiga because joto borok same ya belana munai joto ni bakha same ya obo ang to ang pressure face kai saizak ang joto handle khana thanga ke mutamuti ma khai ga life o hini no ang usuk oborok na suk ang deeply ogo yawe ang handle khai tongo ko khai ha bhai ke ogo a borok je thalke sang ni rinai o gangke sini o group ni post no nugai bo trigger already manisi bo kha ripurung ga kai bano nang ninge sa ang thai ni bo personally anu si nung nai nei di munai borong jot ni account fake account mama ang check lek laika hinke buano je so ko tam singka mo degree kri khaiei angko bo mai bi angko khaina mai khana mani bo main focus ni theke bo mai bi sorry na mu sung ni bage amti herok topic ti thakna but ang ani focus ni theke ta ang to loria borok ani Wansa ko je ani oko degree kri namti kri na ke nai phedi most welcome ani hospital tongo ani institution tongo ani university tongo je jaga nang pass out tongo faidi check khai pedi yes khai dia no I'm always ready
Atau angani abo proof ini ni bagai ang social media bo bayang aro kok bang itu nya. Main kok kengkaya ni o jaga si. Nor bor of the post number of khaiga ba je bor khaiga edition no ba khaimani pore je share khaiga. Wan si ke ba bi at kok shitra no bahai ke ni bor rok at haikin man. Ang ni bor no ka sai hini wan suma tong maya. Abo sa ni kok kengkaya. Okay. Sampai bay nang nini joto kubi kok nang share klaimani bagai kai tabuk ke jeng abo noi ko buina masa snai ta je abo kaisa fake si hai ke jeng spread klaimani ta yang wan sugui babi wi jeng spread khaina na ta je kuno na phana menai nang ani kok na nang cross checking khainai ma no ang ompini bushoni parani right ang first ani parani proudly I can say ani parani first doctor ang nung hanggang ke bushomuni parawa borokhan ani nok funugiri no ani nok funugiri na ani jati gusti ani maximum majorities parani borok ani jati gusti nung ke no fana ani character certificate ani babu ani pura boshoni certificate nang mai man kai kok ka mo haise bai ang ni nung ba je kok sai tong mani ang call recording khlai tong do okay kai nang tabuk jeng joto no saiman kha je abo nang sai khna rekha haino chin boroi ko khoroksa borok edit khlai kubuita ta talari rekha ka bana tai unko borok chairna thangli ata haino spread khlai ka chin tripura ka haino khlaingan loing lai tongkha kai bai nang abo no nini abo photo je fake no tei nang buino spread khlainani stop khlainani bagai nang tam sanani musung kisa sadeta ani thani tam sanani ani thani kuna sana kure ang o spread khaijak nukmani obo ta si ani shago galayo nung ani shago ang tabu si galai jago but mo hairok ang kobang ma borok ro nang ungjak nugo especially buini borok bai kai jage sainai borok ro nga ang borok ni bagai am hai hate spreading words ro gang nugo agi thano apu pan ang kha songoi tong in case of ani logyang khangkai ang kya kariya because punishment hashini sawoi bujoksini bujok unya borok ro nga hanggang ke oko borok no hangga kai pichatia punishment mari nai no ang to ya kariya borok no ngai tabuk cyber crime mo thanga ta na bai nang ang already cyber crime thangja borok on work ko tongo work in progress jodi buchi nang rogo to cyber crime rok mai basic active unya na hangke haipano yang ni hain hini nang yang ko khayo jate yang ni police department no fanu pressurize umajat because as Delhi Chennai am hai gila am hai buni jaga rogo tole north east ni special cop ala da tongo cyber crime no karibo hangke e ko hai ni bagai jeng highlight khaimanu borok khanaya ingya jo obakta step nai tongo te ani babu no ba angaro local police station no thangai ekbar inko khaidi ni saidi rekha report khaidi hinai inquiry ni bagai te tini to maybe thangi marli ana bo because of weather kisa wati rok khai to khana bo ani ho thangnai ke yong khai tabu parao tong ta na bai bo parao tabu para tam sing kamot ompini bushoni para bushomoni para ta dong ka bhai asung na ta kok ba Belai hambai hor ka ham do bai hor ka ham jora